Wishlampil, wishlampil, mae cawen yn abodol. Wishlampil, wishlampil, yn cadw heb y bro. Wishlampil, wishlampil, mae cawen yn abodol. Wishlampil, wishlampil, yn cadw heb y bro. Helo, na, sta chi heddiw? Dwi'n trio cuddiad y prisant bach yma i Michelle. I ffen blwydd heddiw heddiw, ia? A dwi wedi prynu chydig o flodau iddi. Ond o'ch fan, dydy hi ddim yn gwybod mod i'n gwybod mae ffen blwydd heddiw. Iawn? O, chwarae teg, dwi'n de. Dwi'n i'n syd siap as ar y swydd yma, ond i bai amdani hi yn dod i mewn bob diwrnod i gadw'r lle yma'n lan, ynde? Ddwch chi be? Mae'r holl sôn ma'n floda. Yn fath goffa i am fachgan bach sy'n byw yn y pentre yma. Thomas Lewis di enw fo. Na fo, ydi Thomas Lewis. Ia. Mi achosodd yr hen Thomas dipyn o stŵr yn Llanddedwydd yma ha diwetha. Ond ta, efo Lottie Humphries dechreuodd yr holl elid. Un bora pan oedd Lottie ar ei ffordd adra, beth oedd ar stepan y drws ond llwyth o floda ffres wedi hel at ei gilydd yn fler. Doedd gen Lottie ddim syniad o bler oedd y bloda yma wedi dŵad. Brynsach hanno. Be di'r ein, dwch? Mae'n doth o bloda mae'n gyd. Wyli si ni bar stryd, chi? Dim ben blwydd neu, dwch? O nag di mi gysi hwnnw'r llynad. Wel, mae nhw'n ddel efyd. Ella, sa well mi roi nhw mewn dipyn bach o ddŵr. Rhaeg on bod nhw'n gwywo ag amarw. Oi! Oi! Pwy fi? Ia, chi. Ia, busi. Lle chi'n meddwl i chi'n mynd efo'r blod yna? Wel, rhyw feddwl mynd â nhw i'r tu er mwyn rhannu mewn dŵr ac bod nhw'n gwywog am arw. A le yn union y cawso chi nhw? Wel, ar stepan y dros efo yma. Chi'n disgwyl i mi gredu hynny i chi? Yndw, achos dyna beth i gwyddoedd. Mi gafodd y blodau hyn i dwgyd o'r parc yn gynnar y bore yma. Mae hyn yn fater difrifol iawn, mi fydd yn rhaid i mi alw'r heddlu. Bore da! Sut mae pawb heddiw yma? Bore da, Gwnstabl. O, blis ma'n byw, diolch bys bod chi wedi dŵad. Mae'r dyn yma yn meddwl mod i wedi dwyn y bloda yma. O, ti? Ond does dim amheuaeth, Gwnstabl. Pan gyrhaeddes i'r parc y bore yma, mi oedd rhywun wedi bod i mewn yn ystod y nos yn dwgu blodau. Wel, ro'n i ar fy ffordd i siarad efo'r swyddog parciau pan weles i'r ddynes yma yn cerdded efo'r holl flodau hyn yn ei breichiau. Ond nid y fi sydd wedi dwyn y bloda, plis ma'n fyw. Dod o hyd yn o'r stipan y drws, nes i jyst yn gorwad na wir i chi. Nid y fi sydd wedi dwyn o. Wrth gwrs, Lati. Dwi'n gwybod yn iawn nad chi nath ddwyn y bloda yma. Wel, pwy arall te? Ysgrifft oeddwch fi. Godwch, ers faint da chi wedi bod yn gweithio yn y parc, Mr... Daniels, Alwyn Daniels, pethefnos. Na, mo, Mr. Daniels. Da chi'n mynd dŵad o'r ardal yma, nag dach? Na, o dres siriol rwy'n dod. Na, fel ei. O, gondwch mae, Mr. Daniels, mi fydd rhaid sicrhau chi. Na, fasa Lottie yn dŵn yr un blodyn, heb sôn am unrhyw beth arall, o'n i'n llalwch. O, diolch i chi, plis mon piw. Diolch y fawr iawn. Ia, wel. O, hwrach eich bod chi'n iawn. Mi gafodd na lot rhagor o blodyn y hyn i dwgyd beth bynnag. Ond pwy sydd wrthi te? Wel, dwi'n i'n wir, Mr. Daniels. Ond mi'n ei ddechrau gwneud y moliadau rhag blaen. Gwendwch chwan, ewch chi yn ôl i'r parc a fyddai efo chi mewn munud. Iawn. Ac mae'n ddrwg iawn gen i yma chama chi, Mrs. Miss... Miss... Humphries. Miss Lottie Humphries. Lottie, bawb arall yn y fro, ynddo, Lottie. Ia. Yeah. Wel, mae'n wir ddrwg gen i yma chama chi, Miss Humphries. Lottie. Mi gawch chi gadw'r blodau. Byddwch chi'n iawn, Wan Lottie? Bydda, blis ma'n byw. Diolch yn fawr iawn i chi. Dydw i'm di dwy'n hyn byd yn y mywyd erioed y chi. O, Lottie, fach, dwi'n gwybod hynny. Mae pawb arall yn yr ardal ma'n gwybod hynny. Oedd y dyn bach di'n obsetio yn toedd. Rwy'n yn dwy'n i floda, fel wch. Gwandwch, Wan Lottie. Na'i alw heibio eto eich gweld chi cyn ddiwedd y diwrnod iawn i wneud yn siŵr eich bod chi'n oce. Blis ma'n byw. Mi fi popeth yn iawn yn bydd. Bydd, Lottie, fach. Mi fydd popeth yn iawn, gael chi weld. Sdim isio i chi boeni am ddim. Wyl, fan o ti.
y parc yr ochr draw i'r pentra, ac roedd gen i nifer o alwadau i wneud ar y ffordd. Yr alwad gynta oedd i adael rhywbeth yn y siop pethau da. Bore da, Mrs Jones, ysdach chi? Bore da, Plismon Piw, bore braf arall tydi. Yn tydi. Gwandwch, Wan, dwi wedi dod â'r postar mae chi. Dach chi'n cofio fi'n sôn? Postar yn annog plant i budio derbyn pethau da gyn bobl ddiafwch. O, ia! Eich syniad da di dangos hwn mewn siop pethau da fel hon. Wel, ia, ia. Ma chi, Wan. Diolch. Wel, lle gafwch chi'r bloda yma, Mrs Jones? Rhein? Wel, chredwch chi beth, ond dwi newydd i ffeindio nhw yn gorwedd yn fama'r stepan y drws. Oes gennau'n syniad pwy sydd wedi gadael nhw fama? Beth rhyfedd yn te? Yn te, fydd. Rhyfedd iawn, Mrs Jones. Hwyl chi, Wan. Ta-ta, Plismon Piw. Wel, bore da, Elwyn, dach chi. Allan yn gynnar iawn, bore ma. Ei, synnych chi faint o bobl sy'n prynu hufen iar adeg yma o'r bore. Gwyddwch, Elwyn, dwi wedi dod â'r postar mae chi. Dach chi'n cofio fi'n sôn? Postar yn deud wrth blant am fod yn ofalus, Wan, wrth groesi'r ffordd ar ôl prynu hufen iar. Syniad da iawn, ei. Diolch yn fawr iawn. Ewa, Elwyn, lle gafoch chi'r bloda na? Pan ddes i lawr at y fan y bore ma, mi oedd rhywun wedi gadael rhain ar ei phen blaen hi. Sgen i ddim syniad pwy. Ond maen nhw'n bethau digon del ar y silff yma. O, danwr. Dan wir. Iawn ta. Diolch, Elwyn. Hwyl chi, Wan. Ciao. Hwyl. Wel, dyna chi, Gwnstabl. Sawl llwyth wedi dwgyd. Mwy o lawer nag oedd gan Lottie Humphreys beth bynnag. Wel, ia, gwadwch, Wan. Dwi newydd gyrraedd lawr y stryd fawr, ynde? A mae yna nifer o bobl wedi derbyn swpin o floda ar stepan ddrws bore yma, oeddech chi. Os rhywun hyd yn oed wedi gadael swpin o floda ar y fan, i fan iawn, oeddech chi. Wel, be yn y byd sy'n digwydd, te? Dwi'n ni'n wir, dwi'n ni'n. Gwantwch, be yma ni garw gip agosach ar y borderi yma, ia? Na ni. Rwan, ta. Ia. Ia. Na fo. Arswch, arswch. A, sbiwch yma ma. Ôl esgyd yn fama, Mr Daniels. Rwan ta, swn i'n dweud, mae lleidr bach reit ifanc sgynno ni yn fama. Nes ymlaen yn y bora, mi eisiau nôl i'r swyddfa i wneud tipyn bach o waith papur a rhoi chydig bach o sylw i'r planhigion cw. Reit, sa'n well i mi sgrifennu'r adroddiad ma allan yn deudu, mae sa. Helo! Os na bobl? Thomas Lewis, chdi sy'n na? Di'r hain, Wan. Welai, chdi sydd wedi dod â'r bloda yma i mi a Tomos. Iawn ta. Tyd, a ni fewn i'r swyddfa, ia? I ni gyrra'r bloda yma mewn dŵr. Na fo, tyn dy flaen. Reit, a Tomos Bach, ti di fewn, Wan, ia? Gwanta, dwi'n mynd i'n ôl dŵr i'r bloda yma, iawn. Ti'n siob beth i yfad? Iawn. Iawn. Nawn i Michelle, Wan, ia? Fan ôl, Wan. A ni, Lee, a maen nhw'n edrych yn well yn barod ydan. Ynden. Roedd nhw'n fanna, dwi'n meddwl, i mi gael eu gweld nhw, yn clywed i ogla nhw pan fyddai'n gweithio, sti, sti dda. Wan ta, diolch i ti am yr anrag, ia, a'i wrth y modd efo bloda, sti. A mae rhywbeth bach yn deud thai, dy fod ti hefyd. Ia, mae rhoi bloda yn anrag da, sti. Ond i daeth o, Wan ta, lle ges ti'r bloda yma? O'r parc roedd y bloda di dwad. Roedd Thomas di penderfynu rhoi bloda i bawb roedd yn hoffi yn y pentra. A mi ddod glywed rhywun yn dweud fod y blodau yno i bawb. Welai, Thomas. Gwanta, yn anffodus, dweud Thomas, di pethau ddim yn gweithio fel yna, sti.
Nag dan. Dyn y parc sy pi ar blodas di, ia? A mae o'n gosod y bloda mewn trefn i bawb cael mynd yno i'w gweld nhw, de. Fel bod pawb yn medru mwynhau nhw, ia? Sbia ar y blodau yn y parc fan draw. Mae eu lliwiau nhw yn hyfryd yn yr hael a'r glaw. Mae angen lot o ofal a gweithio'n hir a dyfal i ddim edrych ar eu gorau fel hyn. Dwys? Ia! I bawb cael eu gweld nhw wedyn yn de, Tomos. Garlonydd i'r holl blodau yn y parc fwy bach. Paid bythau dwy'n nhw o'na, Tomos bach. Er mor braf eu cael yn anrhag, ar fy ngwir mae braidd yn anheg i ddwy'n blodau o'r borderi yn y parc. Dydy? I ddwy'n blodau o'r borderi yn y parc. Nach di, Somos. Nach di. Dyma Michelle yn dŵad o'n efo dy oran a bisgedan, bach i chdi. Diolch, Michelle. Ti? Hi. Michelle, oedd Tomos yn deitha i wan, bod gynno fo hi mae ar yr adra chi. Ti'n biti, garw. Ia, Tomos, fama, di fod efo blodawd o chi. Wrth gwrs, mae gynno chi ardd reit fawr yn does, Michelle? Wel, oes, fel yma'n digwydd. Sa chi'n meddwl y bys ein syniad i chi garw yn i helpu chi fo'r arnal ein i, bysa? Wel, bydda'n wir. Os dim lot o siap ar y boes na gatre, mae rhaid i fi weid yn ymwedig yn yr ardd. Ond lle gair yw'n da? Ia, ia. Yw oedd gondwch? Sa Tomos fo yma yn mynd i'ch helpu chi, mosa? Wel, bydde'n wir. Siwt hoffech chi helpu fi'n yr ardd adref o'r blodau? Wirer. Wirer. Dechrau fori falle? Gret. Dyna fo. Dyna di drefni'n se, Tomos. Wan ta, gorffan di dy oran. A dwi'n meddwl illa fydda'n syniad i ni fe'n adra gael gair bach i fod o fam, ia. A chdi, ti'n siw bisgad arall? Ei, nawr ta. O, na, i Tomos oedd o wir i chi. Ddim wedi tri ond oedd. A dyna fo i chi, Hanas Tomos Lewis. Helo! Bore da, Prys Mwyn Pew. Bore da, Michelle. Faint o weithiau sy'n rhaid fi ddweud â chi? Rhaid hongen y got yma ar ôl i'w thynnu hi? Fe'n blwydd hapus, Michelle. O, oh, plismon Pyw. Dylech chi ddim.